26 Asharambari constituency by Thwijak West Champawar Bisini 5 number wards ni Thwijak Kepengrai Debromani Sajla Lojesh Debroma Thanai Salkisa Sakang Sak Hamyangai Tabuk Bini Thinangai Tongo Oko Tumanok Khanawoi Boromni Nukhungo Thangai Chubawikha Pholgwikha 26 Asharambari constituency ni TIPRA Motha ni Arongso Ar Thangai Manjakha White District Zonal Chairman Bishu Debroma TIPRA Motha White District Working President Thwijak Debroma Block Vice President Subol Singh Debroma Block Committee Member Monojonjon Debroma Monitoring Vice Chairman Manav Debroma no khobui YTF tei TWA tai kubuni adam sobo manjagikha Chutini haini hai chini 26 Asharambari Block Committee by Thwijak chini Pochim Champasara Ward Nong 5 chini Thwijak Bukhuk bini Nukhungo bini Sajla Langma Saji Thamani Yaglo Chungbrano Kisicha Chubanani Thwijaka Chungjoto Jani je Chukti Chungkisicha Chubalai Rangkhanglai Brono Tini Chubalaikhya Umani Bisinti Khai chini Bubagrani je Dagimani bin Dagimani Bisinti Chung Param Chiyo Jotono Chugezaro Kisicha Joton Chung Rangpisha Khanglai Maike Chubalai Tungo Teo Bani Bisinti Borok Chuba Chumani Boni Nukhungni je Paitak ni Pandawo Borok Kisicha Chuba Chumaman Bisinti Boni Nukhung hete o hamari bo chini bubagrani sakao paitun aboni bisinti o hamari bisinti bubagrani saksori hambai maikeno boni hamari bisinti bawo ragi phainai te busani sala chin dafani bangai chini amchuni bangai chini hastani bangai te o kaham samungo khaimanani bangai bubagra saklawi phaitu boni bisinti bong nukhung chubama bisinti isone hamari bo amaikeno mantun chini bubagrani sakao asum sanai hambai chini media person sono asungtini haino hai teisa sini 26 Asharambari constituency ni ingoi West Champasara bisini 5 number wato sini taku siglano Lojesh binbu ngai bothanai koidin age thithaka saksori hamyangai bo thithang mone ulo sungbong ni nong nukhungo phakya phaine mani brok ekdom chukje nukhungo chukje nogoi chungtini chini Asharambari 26 Asharambari TIPRA Motha ni chungbong nukhungo haino hai bini paithok ni bini tamnai panda eba 13 din sungmono kisa sung subasu khainai phalaikya sungro bongno kabang rang pusari me abono marung kicha alu kicha tei tuini kendok sung kicha rina hei phalaikya sungro phaitane sungsa phaimanjaka sini khoi district zonal chairman brongrang bisu deboma tei sini 26 Asharambari Block Vice President sini Brongrang Subol Singh tei Block Committee Member sini Takuk Monojonjon tei sini Monitoring Vice Chairman Brongrang Manok tei sini Takuk Bontu tei sini Takuk Pongkos Bro Suma Bosa Phaimanjaka abono sung phaiman karon kai sini bukha sung sosumoy uyung tongo sini Brongrang sung subana bagai sung jekhane forman ba sung saimona abo haija kai sung sini bubagrang bisintoi sung subana bagai sung sosumoy redi tongo এবং Chubawikha tongo sini taku Lojesh bong nukhungo kai bini babu Thwijak bin babong bong kai Kepengrai bin babu agino saksonai bin babu Thwijak bin babu kurui te angana bojak no nukhna sini bukhuk ani toino bobo singana bojak bong nukhungo tau tahna income khaino kebo kurui on bagai chung borno kisa boni paithangni terdino chung Chubawikha khainani phainamani hambai Kene bubagra rogano sayo khaye angabo hamdaka ang ngo no nubun bara hamdaka ta ano ga ano hamdaka ni pete kamani tira halo ngai mai ro khaye ang ke sayo manka ang wasu ban hamdaka Sharnakamal's Jewelers Sharna Akhay 17th April nisini 26th April salmari jor joto manai paimani logiwo rangsak ni puisa mannai tei aboni logiwo sokat bore jaknai o offer tongo flat 100% khaiklaimung hirani kanmaniyo tei flat 25% khaiklaimung rangsak ni kanmaniyo lucky draw salbrum no tongo kainui rangsak ni puisa tei mega lucky draw tongo
kainei rangchakni necklace jotono khabai lamsogo hirani kotor exhibition o kahamungthung nini akhai tritiya Swarnakamal Jewelers nini slai taibo khachu